M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Tikulandireni pano pa tiyankhuleni Ambuye lero pa 2 June 2023 Lachisanu. Lero tisinkhasinkha zachiphamaso kukhala zimene suli. Mathu oyamba achokera m'buku la Mphunzitsi mutu 44 kuyambira ndime 1 kupitiriza 9 mpaka na 13. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Elizabeth Mafuta kuchokera ku Christ the King Parish Namboma mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu athu amthenga wabwino akuchokera mu mthenga wabwino monga adalembera Mariko mutu 11 kuyambira ndime 11 kulekeza 22. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Maxwell Kubalasa kuchokera ku Christ the King Parish Namboma mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Mphunzitsi. Mphunzitsi 44 ndime 1 kudzawerenganso ndime 9 mpaka 13. Tsopano tiyeni titamande anthu otchuka ndi kunyadira makolo athu potsata mibado yawo. Pali ena amene anthu sawakumbukira, amene adangoti zii, ngati sadakhalepo ndi moyo. Iwo achita ngati sadabadwe konse, chimodzimodzinso ana awo owatsatira. Koma nawu mndandanda wa anthu otchuka, amene ntchito zawo zodabwitsa siziwalika. Chuma chawo adzachilandira ndi ana awo, ndipo cholowa chawo chidzakhala cha mibado yakutsogolo. Ana awo amasungabe pangano. Zidzukulu zawo zidzateronso chifukwa cha makolo awo. Zidzukulu zawo zidzakhala mpaka muyaya, ndipo ulemerero wawo sudzazimirira. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga woyera monga adalembera Mariko woyera. Yesu atalowa mu Yerusalemu adakalowa m'nyumba ya Mulungu nayang'anayang'ana zonse. Tsono poti chisisira chinali chitagwa, adatuluka napita ku Betaniya pamodzi ndi ophunzira ake 12 aja. Mmawa mwake pamene iwo ankachoka ku Betaniya kuja, Yesu adamva njala. Ataona mkuyu chapatali potero uli ndi masamba, adapitapo kuti kapena nkupezapo nkhuyu. Koma atafika sadapezemo nkhuyu, koma masamba okhaokha, pakuti sinali nyengo ya nkhuyu. Pamenepo adawuza mtengo kuti, mtengo iwe, kuyambira tsopano mpaka muyaya wina aliyense asadzadyekonso zipatso zako. Mawu amenewa ophunzira ake aja adawamva. Iwo adafika ku Yerusalemu. Tsono Yesu adalowa m'nyumba ya Mulungu nayamba kutulutsa anthu amene ankachita malonda m'menemo. Adagudumula matebulo a osinthitsa ndalama ndi mipando ya ogulitsa nkhunda. Sadalolenso kuti aliyense azidutsa m'bwalo la nyumbayo atasenza chinthu ayi. Pambuyo pake adayamba kuwaphunzitsa nawawuza kuti, paja malembo akuti, nyumba yanga idzatchedwa nyumba yopempheramo anthu a mitundu yonse. Koma inu mwayisandutsa phanga la chifwamba. Akulu a ansembe ndi aphunzitsi amalamulo atamva zimenezi adayamba kufunafuna njira yoti amuphere.
pakuti ankachita naye mantha poona kuti anthu onse ankadabwa nazo zimene iye ankaphunzitsa. Kutayamba kuda, Yesu ndi ophunzira ake adatulukamo mu mzindamo. Mmawa mwake, mmamawa ndithu, iye akuyenda mu msewu adaona nkhuyu uja waumiratu wonse ndi mizimu yomwe. Apo Petro adakumbuka zijazi ndipo adauza Yesu kuti, Aphunzitsi, taonani nkhuyu uja mudautembererawu wauma. Yesu adawayankha kuti, muzikhala ndi chikhulupiriro mwa Mulungu. Ndithu ndikunenetsa kuti aliyense wolamula phiri ili kuti choka apa, kadziponye mnyanja, atanena ndi mtima wosakayika, nakhulupirira ndithu kuti zimene wanenazo zichitikadi, ndithu zidzachitikadi monga momwe waneneramo. Chifukwa chake ndikukuwuzani kuti m'mapemphero mwanu mukapempha Mulungu chinthu chilichonse, muzikhulupirira kuti mwalandira ndipo mudzachilandiradi. Ndipo pamene mukuti mupemphere, muziyamba mwakhululukira anzanu ngati muli nawo kanthu. Mukatero, Atate anunso amene ali kumwamba adzakukhululukirani machimo anu. Mthenga wa Ambuye. Mawu athu alero limafuna tisinkhasinkha za chiphamaso. Chiphamaso ndikuti ndikuonetsa zimene iwe suli kwenikweni. Chiphamaso ndikunama, kunamiza anthu. Mawu amene tawerenga lero lino amthenga woyera, pali zinthu ziwiri zimene zikuchitika zikuluzikulu, ndipo kuchokera pa zimenezo Ambuye Yesu akupereka maphunzitso amene ifeyo tiyenera kuchitira zinthu zathu, chikhope chathu mmene chinakukhalira. Poyamba, nkhuyu mwina zingatukhala zodabwitsa kuti kodi Ambuye Yesu adapsa mtima mwa mtundu wanji, kuti kapena njala idafika pa mtundu wanji, kuti ukafika ukapeza kuti mulibe zipatso mu nkhuyu ndikutemberera kuti wina asadzadyenso zipatso mu mtengowo. Poyamba ndikuona kunena kuti nkhuyu uja ngakhala amati nthawi yake yobereka inali isadakwane, komabe masamba aja udaonetsa ajawo umapereka chithunzithunzi ngati kuti uli ndi zipatso. Ndipo Yesu atapitapo nkuona palibe zipatso, ndaona kuti unali ndi chikoka ngati kuti muli zipatso koma zipatso mulibe. Mwina adafunanso kutiphunzitsa chiphamaso, nkhuyu uja kuyimira chiphamaso, kuonetsa ngati kuti zili choncho pamene sizili choncho. Kachiwiri, nyumba ya Mulungu ija ku Yerusalemu mu tempile munali zigawo. Panali chigawo chimene chinali kufupi ndi gome kapena guwa. Chigawo chimene chocho chinali chigawo cha azibambo. Ndipo kenaka panali malire, kumbuyo kwake kumabwera chigawo china cha azimayi ndi ana. Ndipo kenaka kumbuyo kwawo kunjako kunali chigawo cha anthu ena amene sanali Ayuda, koma yonseyo inali nyumba ya Mulungu. Ndiye kumanga nyumba ya Mulungu ndi zigawo, kuti apa pokhala Ayuda, apa
achimuna, apa pokhala azimayi ndi ana, kenaka uku kokhala anthu a mitundu ina. Nyumba ya Mulunguyo chidali chinthu chimene chimembekeze kuti chizilemekezedwa kulingana ndi mmenewo amaganizira ndi mmene amakhulupirira. Komano chigawo chimene amagulitsako malonda si chigawo chapatsogolo chija cha azibambo a Chiyuda, si chigawo cha azimayi ndi ana ayi, koma china chigawo cha anthu a mitundu inayi ndi mmene amagulitsako malonda. Amalemekeza kwawo kukhako, koma uku kwenawa adayisa ngati malo otapangire malonda. Chifukwa Ambuye Yesu adapita ndikagudubula chiphamaso nyumba ya Mulungu koma momwemo muli nsika. Ndipotu tisayiwale kuti Malemba Oyera akamakamba za nyumba ya Mulungu, pamapeto pake nyumba ya Mulungu yeniyeni ndi ifeyo mu mtima mwathu, ndi nyumba ya Mulungu. Timapemphera anthu, timaonekera kunja kunena kuti tili magulu osiyanasiyana a mpingo, timaoneka kunena kuti tikuzitsata za mpingo, koma mwina nkutheka kunena kuti ntchito zathu zitha zimene timapanga tikachoka kutchalichi kuja kumpingo kuja timapanga zosemphana ndi mmene tili ifeyo. Okamene sitimadzilonda pa nkhani ya machimo, ndiye kuti tikukhala ngati nyumba ya Mulungu imene mkatimo muli zina zake zimene zikuchitika, malonda osiyanasiyana amene akuchitika osagwirizana ndi chauta. Mawu athu ayamba kutiwuza kuti chinthu chimene chimakhala chokhalitsa ndi kuchita zabwino. Munthu akamachita zabwino zimakhalitsa mpaka nakalekale, chifukwa kuti ndi zoyanjana ndi Mulungu. Mulungu ndi wamuyaya, zabwino ndi zosatha. Tiye tipemphe kwa Mulungu inu ndineyo kunena kuti tisakhale achiphamaso ayi. Zimene timatamula pa chipembedzo chikhalenso chipembedzo chathu moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, ndipo kuti tizidziwa kulemekeza Mulungu ndi moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Amen.